Señor Duits, World Health Organization a bin cu un alerta relaciona cu monkeypox. Pero prome cu nos ta puntra kico nan a bisa precies, kico ta monkeypox? Monkeypox ta un infeccion cu bo por haña di un virus specifico cu ora infecta bo curpa e ta ocasiona, por ehempel, huidlesies, es decir, problemanan cu blaasjes na bo cuero. I door di e vocht ku tin den esei i di e vocht di bo kurpa, bo por transmitié pa otro hende door di un kontakto, laga nos bisa, hopi íntimo ku otro. Ku bo mester sinti primi otro òf tambe, laga nos bisa, drumi den e mesun kama ku e persona ei a kabi drumi den dje. Door di e líkido ei e vírus ta pasa over i bo ta haña komplikashonnan òf malesa manera bo por haña doló di kabes, bo por haña keintura, hopi hende ta haña limfklier. A base di esei e malesa ta wòrdu transmití. I nos ta usa e palabra monkeypox, no apenpokken. Bo sa preferiblemente unka monkeypox, pasobra na Kòrsou tradishonalmente nos ta yama apenpokken un otro malesa ku yama krantenbaard òf impetigo kaminda af en toe esei ta kòm for, kaminda muchanan ta sali ku laga nos bisa blaasjes, kaminda tin un infekshon bakterial, no viral, kaminda e dòkter ta gewoon skrijf voor e antibiotika i esei ta kura. Pero e por a trese un tiki konfushon, ke men preferiblemente laga nos usa e palabra monkeypox. Monkeypox ta peligroso? E no ta normalmente, e no ta peligroso, pero si atrobe meskos ku kualke otro malesa infeksioso pa hendenan ku nan kurpa ta swak. Ke men hendenan di mas edat òf muchanan hopi yòn, dependiendo e malesa ku nan tin kaba, e kualke viro, den e kaso aki monkeypox, por redunda den un komplikashon mas grave. Pero normalmente ku e variante ku nos tin di Afrika ku nos konosé, e laga nos bisa e ta hopi abou. E ta un variante di Afrika, e tin basta infekshon na Europa, pero den Karibe te ainda no tin hopi infekshon. Te ku nos sa awor aki, ku datosnan ku nos a haña, nos a haña datos por ta di un persona ku a wòrdu infektá den e region, es desir pa Karibe na e momentonan aki no. Bo ta mira si ku den Europa e sifranan ta subiendo i mi ta kere e diskushon ku Organisashon Mundial di Salú tabata tin pa pone atenshon riba dje ta ku den e kuadro aki di zomer ku tur e aktividatnan tin e viro a drenta den un grupo ku nos ta yama, na ingles nan ta yama nan ku un high network density. Es desir, un network kaminda e hendenan ta hopi aktivo ku otro, íntimamente aktivo, ke men manera nos a bisa kontakto di kueru ku kueru òf di slijmvliezen, ku e ora e viro por transmití su mes. I ora bo tin un high density network manera den e gruponan di MSM, tin diferente kontakto ku diferente hende tras di otro ke mene viro ta hay un chèns di ekspandé su mes. Anto mi ta kere biniendo ku tur e kosnan ei, e atenshon a wòrdu duná i ke tu bai ta keda, lógikamente, sea bon informá. Si bo ta kai den e grupo ku ta hopi aktivo asina, informá bo mes bon i bo ta mira na Hulanda, por ehèmpel, a kuminsá pa awe bakuná sierto hendenan di e grupo di MSM ku ta den e high density network. Pero nos tin ku keda leu fo'i hende òf kon hende tin ku hasi awor? No, mi ta kere lo bo tin tene bo distansha, no mishi intensamente ku hende, sòru pa tin e kuadro ei, bo mantene bo distansha i bo mester ta oke e ora ei. Nos ta nos tin te ainda e covid, esaki ta e e malesa nobo, e ta e ta un toeval of no? Si, absolutamente, pero ta algo ku nos a bin ta bisa kaba, mirando ku e kontakto rònt di nos i e manera ku nos ta, laga nos bisa, biaha i tambe na e manera ku nos medio ambiente nos no ta respet'é, ta diferente viro ta pasa over. Esaki nos tabata konosé kaba, no laga nos lubidá na Afrika kaba, pero na un manera òf otro dor di hopi biahamentu i tambe dor di drenta atrobe un biaha mas manera nos ta bisa den un high density network, e viro ta haña un chèns di ekspandé su mes inmediatamente i esei ta lokual un viro ta hasi. Si e haña su chèns di reprodusí e ta dal bai i esei a pasa no solamente ku covid pero ku diferente otro. I awor aki e monkeypox aki ta haciendo uso di e mesun caracteristica. Pues cada be e ta bin bek di con nos ta actua, con safe nos ta y con atencion nos ta pone na nos mes salud.